Hello, hello. Good morning, good evening. Nan umnak cio ah Jesuh Khrih nih a kan chiahtakmi daihnak a thar in tlung ṭhan ko seh. Thinlung dinzia thiam lomi dinzia thiamnak hmu ṭhan u. Thlarau thazaang dermi hna nih ṭhawnnak hmu ṭhan u. Taksa dam lomi hna nih damnak hmu ṭhan u. Nan pawcawm, nan kawlhawlnak cio ah Pathian na kan serpiak cang ciami a kawlhawl zia le a hmuh zia thiam i a tinco zia le a hman zia thiammi pumpak innchungkhar Khrihfabu miphun si ko tiah Jesuh Khrih min in a thar in thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Thinlung thar, thlarau thar nei rih lomi hna nih nei ko. Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Pathian le ka Khamhtu a si tiah a zum rih lomi hna nih zum ko tiah Jesuh Khrih min in a thar in thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Glory to God, glory to God. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Zarhchia te hla kan thlahpi, music kan thlahpi, sermon a kan thlahpitu kan Pathian a si. Thiang Thlarau ṭhawnnak a si. Amah sunparnak ca siselaw kan Pathian a pakhatnak ah min thangṭhat si ko seh. Tuni zong Sermon a dang hrinṭhannak kong about born again khatalei in salvation te khamhnak kong chimnak caan ṭha kan petu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. YouTube le Facebook ah YouTube ah video zaruk leng hrawng Facebook ah zaruk leng hrawng video tampi ka thlah cang i mah cu chungah cun khamhnak kong hi an i tel dih. 5 minute 10 minute tete a za te an tel dih video zaruk leng ah hin a mak tuk i amah taktak tein chim kai tim lo natein tutan zarh hi ka lead chim dingmi ah amah hi a rak chuak i cuticun tuzarh hi hrinṭhannak kong chim kai tim. I hrinṭhannak kong hi kan ni Laitlang ah te zarhkhat bak camping kan tuah i Sunday zing ah khan tette kan khan i takhan a zarh ni bak an caan pek mi cun a tam tuk chim ding tiah atu bantuk i kei ka caan ka neih mi hna cu nazi pakhat le minute 45 le 50 tiang hi ka camera nih hin a ka lek khan hi cu a pit cang i hi caan ka nei le mah hi chungah hin kan Lai crusade kan tuah i khamhnak thawngṭha kan timi hrinṭhannak kong kan chim ah kan tlolhmi tete mah hi tete hi kan chim rua lo mah te hi a bau rua timi te kha a biapi deuhnak tete ka van lak i mah cucu tuni ah hin van chim kai tim. Khamhfian cu a ol tuk. Kei hi ngakchia te Pathian dawtnak a theimi a rak hrin ṭhanmi ka si. Ka tei hawl chim ahcun zungzal nunnak a ra nei cangmi ka si. Asinatein khamh kan i fian dih khawh khan kan tlolhmi cu Bible rel, thlacam, rawl ulh, hla le music in hawikomhnak tuahpi khakha Laimi tampi nih minung zakhat ah 90 nih kan kalpi khawh lomi si. Kan thlarau cu hrin ṭhan a si ti. Hrin ṭhan rak si i a hrin ṭhan caah khan kha pawl van continue ding kan tlolhmi si cu. Ka nu nih a rak ka hrin i minung ka rak si hrin ṭhan a rak ka hrin. I cu a ka hrinnak ahcun bawh na ka cawn hau, ṭhut ka cawn hau, kal ka cawn hau, te tlik tiang na ka rak cawn hau. Lama kha i a van biapi tukmi cu rawl bak ei ka hau ka pum a ṭhannak dingah. Kha. Cucaah hrin ṭhan kan si, khamh kan si. Born again kan rak si ko nain kan tuah ṭhan lomi cu Cathiang kan rel ti lo. Khatlei holh chim cun kan thlarau kha rawl kan pe ti lo. Thlarau i rawl cu thlacampi, rawl ulhpi, Cathiang relpi khi si. Cucaah kei ngakchia tein Pathian dawtnak a rak theimi ka si i mah kha pawl ka rak kal ve lo. I kum hra, kum 15 hnu i ka zawn Canada ka rak phak hnu ah thangṭhatnak ah music he ka hong dir i hla in ka cawm ka thlarau kha music in ka cawm. Cun rawl ulhnak ah ka cawm. Cun Bible ca khan nifatin te ka van rel tak khan ka zohkhenh i Atu ka van chim bantuk khan bawh ka cawnpi, ṭhut ka cawnpi, kal ka cawnpi, tlik ka cawnpi i a ṭhan khawhnak ding rawl kha ka pek. Cathiang ka relpi peng. Cu tikah thil tampi kha mi nih an kan hmuh tik aw anih cu khamh ai fiangmi, anih cu Pathian dawtnak a theimi, anih cu Thiang Thlarau nih umpimi, anih cu zungzal nunnak a comi si ti kha kan theipar in mi nih an kan zoh khawh. I Laitlang mi tampi a tlu kan timi hna kan hnu zarh te pei camping in a chuah i a au a view ṭhan zu ding ṭhan kan timi hna khi mah kha pawl kha an pehzulh ti lo. Cu ruangah mah cucu khamh ai fiang cangmi hna nih Laimi kan pulpi ta te crusade an dih khawh in kan van continue piak dingmi hna cu mah hi tete hin si ti kha keimah i khamh ka rak co cangnak hrin ṭhan ka rak si cangnak ka peh lomi te kha makhat te kha kan otnak ah a kan hruaitu van si selaw te nan fale kha camping an chuah tikah Bible rel ka chim hna u te music hla he Pathian thangṭhat ṭinak ka chim hna u rawl hna ulhpi hna u te khan nun kha cawn hau. E tuni kan chim dingmi hi ka zawn ah hin tuni kan kan chim dingmi kan tlangtar pawl kha ka hin a tawinak in ka rak chim lai mah he pawl atu ka van ching mi pa tang le kan rak kal thluahmah te la. E pakhatnak ah kan i ruah dingmi cu tuni kan i ruah cu hrin ṭhannak kong about born again salvation khamhnak kan timi a fiang tukmi cu Jesuh nih pakhatnak kan i ruah dingmi Johan ngan pathum a hme pathum in paruk karlak Jesuh nih Nikodemu cu ahohmanh ti le thlarau in hrin a si lo ahcun Pathian pennak chungah cun a lut kho lai lo, a hmu kho lai lo ti. Mirang zong nih cuti bak cun a leh, no one can see, no one can enter ti. Hmuh le co kha a pahnih bak in Jesuh nih a kan cawnpiak. Inn ṭhaṭha kan hmuh i kanmah nih kan co lo mi inn si kha pawl kha ti. Le Pathian nih hrin ṭhannak hi a kan chiahpiak tak tikah hmuh lawng si loin kanmah ta bak i luh zong luh a hmuh zong hmuh kha Jesuh nih a kan cawnpiakmi si. Kha cucaah ti le thlarau in hrin a si lo ahcun Pathian pennak ah a hmu la lo, a lut la lo ti. Cucu pakhatnak kan ruah hna lai. Cucaah ti le thlarau in hrin a ti caah khan Hakha i hrin na sinak lawng kha a za lo. Thlarau hrin a simi na hau. Thantlang i hrin na sinak lawng kha a za lo. Thlarau i hrin simi na hau. Falam khuachung khualipi ah hrin ka si ti nai vuan thlannak kha khualawng kha za lo. Thlarau le ti bak in hrin ṭhan a simi lawng nih Pathian pennak cu an hmuh lai an lut lai tiah Jesuh nih Nicodemus sinah khan a chim. Hi Nicodemus an timi hi Farasi pakhat, high priest pakhat si. Zeitluk dah an fel tiah na pawl hi an tuanbia zoh tikah zarkhat ah nihnih rawl an ul i nikhat ah nazi pahnih bak thlan cam an ti. Cucucu high priest pawl nih an phung an lam ah zu phunglam an chiahmi kum 30 ri in a cunglei cucu high priest cam pek hna. Ka nolh rih lai, zeitluk nan fel nikhat ah nazi pahnih thla an cam. Zarkhat ah veihnih rawl an ul cucu tuah nge nge ding. Cucu phunglam ah an chiahpiakmi hna an si. Cu pa cu Jesuh rak tong i Jesuh nih a rak hmuh tikah Jesuh cu Pathian a si i a thinlung put a sining a rak hmuh cia. Cu tikah hrin ṭhan a si lo ti kha theih tikah ka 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 Jesuh he bia na ruah dah? Ka nawl rih lai, a biapi tuk. Na Hakha, na Thantlang, na Falam, na Tidim sinak in na rak hrin ṭhannak taksa lawng kha za lo. Ti le thlarau in hrin ṭhan na hau. Kaan ti a hman chih zei ruangah tipil in hna zong na hau. Ka chim lengmang, Pathian nih khamhnak hin hau te lai ti khamhnak a rak kan chiahpiak cia cang. An zaw te lai a ti i damnak a rak kan chiahpiak cia cang. Ti thlidawp an hau la ti oxygen a rak kan chiahpiak cia cang. Kha pawl kha law an si, automatic i um ciami. Cucaah kan ti le thlarau a ti i tipil in hin hau te lai a ti i kan Pathian nih pastor pawl ka ti. Bible siang kaiter hna le bawi a chuahter hna tipil a kan petu ding ah. Nih sawh hna la aw kan pastor te hi kum nga kum ruk kum sarih sianginn harsa takin an kai cu i boih a lai i biaknak rian rak an ṭuan mi an si hi. Khatalei chim cun Pathian rian a ṭuan mi, khatalei chim cun biaknak rian a ṭuan mi ti si ko si a pahnih. A cheu cu pastor te la kha tampi nei kan hnahchuah hna, hnahchuah hlah u. An ca nan rak pek mi a tam tuk. Tihal rawl ṭam Bible siang rak kai. Hi bang hna ruah piak thiam hna si. Kha. Cucaah tipil a petu hna ti ai tel caah khan pastor te kampi tuk thlarau a comi na si hau ti tipil na pek hna khan cun khamhfiannak a ṭha ti a cawnpiak khotu hna na si hau. Atu chat tampi cu tipil kan pek hna hlan ah a lai ni khat ni hnih a cawnpiaknak kan nei tawn hna a ṭha tuk ai dawh tuk ma khi. Tipil in hmasat kha si lo. Johan chan ahcun ti a pek tipil a pek hnu ah te cawnpiaknak te khan khamhnak kha an co ti si. A tang hin ka rak ra te lai. Asinain a taktak ti ahcun khamh i fian hnu ah thlarau hrin ṭhan si hnu ah khan Jesuh Khrist ka Bawipa le ka Pathian a si ti hnu ah khan tipil in kha a rak ṭha. Ka kha Bible umtu ning si te. Okay, mah kha pakhatnak kan ruah dingmi pahnihnak ah hin Rom a ngan paruk a hme 23 sual man cu thihnak a si ti. Sual le thih timi kong hi pahnihnak kan rak ruah hna lai. Asinain Pathian laksawng cu zungzal nunnak a si ti. Zei ruang ah dah khamhnak kan herh? A sualmi kan si. Misual kan si ruangah khamh kan herh. Zei ruangah zungzal nunnak na herh? Sual man cu thihnak a si te. A thi dingmi na si. Pahnihnak kan ruah dingmi sualnak, thihnak, zungzal nunnak timi kan ruah. Hebru ngan pakua a hme 22 ah hin thisen luat lawng in sual ngaihthiamnak a si te. Cucaah mi pakhat thawngin vawleicung pum misual kan si. Misual cu zeidah kan thiannak thisen. Thisen luat lawngin sual thianh khawhnak a si caah Jesuh Khrih hi vawlei ah thisen rak luatnak hna a si tinak si ti. Khamhfian cu ol ol tuk khamhfian cu ol tuk. Pathumnak ah kan rak kal dingmi vancung pennak thawngṭha pakhatnak te ka ti repent a luan ciami zarhhnih zarhthum te khan part 1 and part 7 ka van thlah cang. Vancung pennak thawngṭha pakhatnak tiah min ka bun i cu suallam cu khamhnak thawngṭha an chimh hna hlan ah hin tipil petu Johan cu a hung dir i nan sualnak mertak cang hna u, kaltak cang hna u timi aupi. Cuti bantuk in Jesuh zong cu a hung dir ve i nan sualnak mertak cang hna u, vancung pennak ka rak phurh cang hi a ti aupi ve. Peter a hung dir i cu ṭhiamṭhiam. Paul a hung dir i cu ṭhiamṭhiam. Zultu pawl rak dir hna i cu ṭhiamṭhiam. Zeidah ka chim duhmi khamhnak thawngṭha na hrin ṭhan hlan ah hrin ṭhannak bia kan in chimh hlan ah misual na sinak hi nai theih hmasat hau. Misual ka si, tlanh haumi ka si tiah khonfetnak na tuah ta hau. Cu hnuah chirnak, lungchirnak, misual ka si ti kha an theihter fom hna cu. Khan nih khan hrin ṭhannak kha na hrin ṭhan khawh na tampi an bawmh. Cu ruang hin han hin vancung pennak thawngṭha pakhatnak an aupi mi hin khalawng te khan rak aupi mi ka sual lam a nei. Mah cucu pathumnak an rak ruah hna la. Palinak Jesuh Khrih thih hlan khamhnak ka ti Bible hleinga kan rak zoh hna la. Kha tuan ah ka chim cang kha Pathian nih Adam nih thingthei ei te lai i mi vialte an sual te lai ti theih ruangah dawkaw khamhnak a rak kan chiahpiak cang ka ti lengmang mi cu mah cu si cu. Jesuh a thih hlan ah khamhnak hi rak um cang. Anmah le chan cio in khamhnak hi a serpiak hna. Atu kan hnu bik chan, a hnu bik chan tu hi zungzal ca za in Pathian nih a fapa thisen kha ti, a fapa thisen kha mah te nai pu zungzal ca ca ding a pek tikah tang kan rak rel te hna la. Example. Jesuh thih hlan khamhnak hlei nga example Moses le Egypt ram i sal le tangmi Israel pawl kha sal ah an tang kum 400. Sal i ummi cu chuahtu an hau, khamhtu an hau. Mah cu dingah Moses a thlah kha. Cu he ai khat bak ko. Sualnak an um, sal ah an um. Cu i a kan khamhnak khamhtu kan hauh caah a bianabia thong ah ka tla. Thong ah kum i leng in ka hrenh kanh. Thong chungah ummi ka si, sal ah ka um. Keimah tein thong in kong kai chuah kho lo. Pakhat khat nih rak an kan on piak kan chuah hau. Cucaah Jesuh hi kanmah khamhtu dingah van thlah. Israel pawl cu Izipt sal ah an um, cu chuahtu dingah Moses a thlah kha. Anmah lan chan tein khamhnak hi a chiah peng ko kan Pathian nih. Nate tu kan ni a hnu bik i zungzal ca tu cun voikhat ah za lakin a chiatu cu a fapa lawng si ti thisen he a tang hin tampi ka rak rel te lai. Mah cu ka kan kal dingmi ka van chim ta cun ka zawn ah hin a tang te hin a van bawm tu ah Genesis a ngan pathum 21 Pathian nih Adam cu saphaw hnipuan a serpiak hna, a hrukter hna ti. Thingthei an van ei i an sual bak khan theipi hna an la an khuh. Ka kan Pathian nih a tinhpiakmi hna si lo. Zeidah a tinhpiakmi hna? Thingthei na ei te la ti a theih caah ka hin saphaw hnipuan a serpiak hna ti. Saphaw hnipuan a serpiak hna ti cu ka ai thupmi biathli Bible ah um lomi ti. Thiang Thlarau nih a van ka bawmh i chim a timi te ka van chim la ka hin hnipuan saphaw hnipuan a serpiak hna ti cu saphaw hnipuan a serpiak khawhnak hnga ding caah sa pakhat khat a thah ti a fiang. Kaan kam pahnih thisen a lonh ti fiang. Kha ka nolh rih lai. Kan Cathiang chungah ummi si lo. Cathiang nih a record mi cu zeidah si? A record khawhmi saphaw hnipuan a serpiak hna ti. Saphaw cu khoi in dah rat? Sa in. Ka hin tufa hnipuan in tahchunhnak la si. Zeicah tufa tufa lawng tein Bible nih khan a chim caah. Tu Evi le Adam hi an sual cangka in kan Pathian nih khamhnak amah nih tuu a thah i cu thisen a luanhmi tuu i saphawn hnipuan cu in a tuam hna i a hrukter hna ti fiang kha. Cucaah Evi le Adam an rak sual bak khin sual man cu sualnak cu ti Hebru pakua 22 ah thisen luanh lawng in sual ngaihthiamnak kan hmu a ti caah Evi le Adam an rak sualnak hi hika bak in kan Pathian hin thisen a rak lonh cang i sa pakhat khat a rak thah cang i cu a thahmi a thisen a luanhmi pin ah cun an sualnak khuhnak ding caah a hrukter hna ti hi a fiang tuk. Panganak kan rak kal dingmi mipa pakhat sualnak ruangah vawlei mi vialte misual kan sinak kong kha atu i a cung i kha mi pakhat sualnak ruang bakah mi vialte misual ah kan cang. Whosoever te whosoever kan i tel dih minak mirang tuluk kan za tein kan i tel dih. Kha ka zawn ah hin ek a ngan hlei sarih a hme 26 ah mipa pakhat chungin miphun vialte a ser hna from one blood, from one man ti khawh. Atu hi vawleicung pumpi hi 195 ram kan um an ti. Cun minung hi 8.2 billion kan um an ti. Hi vialte Adam sual kan i hrawm dih. Adam sual ai hrawm lomi kan um lo. Roma ngan panga a hme 12 a bawmtu a sualnak cu mipa pakhat thawngin vawlei cungah hin a tlung i thihnak kha a ratpi ti kha. Ka han zungzal thihnak Adam thingthei einak rak chuakmi. Adam hrawm kai hrawm lo a timi kan um pah len ruang ti kan Laimi. Adam Adam suam sual nai hrawm lo ahcun khamhnak na herh lo. Jesuh thisen na herh lo ti kha a fiang. Zeicah misual sualnak cu thisen luanh lawng nih a thenh khawh ti caah te thisen Jesuh nih a lonhmi hi misual nak a neimi caah a si ti kha fiang. A tang paruknak kan van kal dingmi zumh belief system ah hin kan rak luh hau. Whosoever in him Aho paoh nih mi fapa kha a zumh ahcun zungzal nunnak a ngei ti. Belief system tampi pa tuan in Part 18 tiang ka chim i ka chia cang. Zeitluk in dah zumh timi hi a herh. Mi fapa hi vawlei cung zapi vialte 8.2 billion ca pek a si i a zummi lawng nih kan co i khamh kan si. Khamh co cu a fawi tuk. Jesuh kan van zumh te bak hi khamh co cu si ko. Kan Rom a van bawm tung ah pahra 14 15 Rom a ngan pahra 14 15 hin bia cu an theih lo ahcun a chimtu an um lo ahcun an theih lo ahcun zeitindah an zumh khawh lai ti. Khamhnak kan timi hrinṭhannak i a principle a basic te cu hika zawn Rom pahra 14 15 na tling tuk. Bia a um, a chimtu an um. Cu bia an chimmi cu an theih. Cu an theihmi cu an zumh. Cu an zumhmi cu an i ruahchan i zeidah an ruahchan? Zungzal nunnak an ruahchan i hrin ṭhan an si ko. Ka nolh rih lai. Rom ngan pahra 14 15 bia a um. Cu bia cu bia cu Jesuh ti si, bia cu Pathian bia ti si. Bia kan ti cu Jesuh nih a kan khamhnak thawngṭha kha ti si. Cucu pastor te ning an chim, evangelist te ning kan chim. Cu an kan chimmi cu kan theih. Cu kan theihmi cu kan zumh. Kan zumh bakin hrin ṭhan kan si, ruahchannak kan nei colh. Zei bantuk ruahchannak? Thih hnu vancung i zungzal nunnak. Cucu te cu khamhnak cu si ko. A fawi tuk. Mah cu ti cun na van zumh bak cu si. Belief system. Johan 3:16 Fapa ngeihchun te a pek amah a zummi paoh te zumh ti bak kha si ko. Ol tuk mi si ti. Ke a dang a van a tang ah hin Peter kuat hnih 24 a sualmi vancungmi kha Pathian nih hell ah a thlak hna i biaceih ni kha an hngak ko ti. Hell kong te. Mathai 25 a hme 41 into the eternal fire prepare for the evil and his angel ti. Ka hin Peter nih hell kong a kan chim, Jesuh nih hell kong a kan chim. Hell mei hi ahote ca dah an sermi si? Devil, Satan le a vancungmi, Satan a zulmi hna pawl vancungmi ca serpiakmi si. Nangmah le keimah caah sermi an si lo. Kha cucaah Jesuh rat hlan khamhnak hi a chan chan tete in Pathian nih a chiahpiak lengmang caah hell mei hi nangmah le keimah caah sermi a si lo. Kan Cathiang chung vialte kei ka hmuhmi hna minung pawl character Pathian nih kan rel awk ah zohchunh awk a chiahmi hna pawl kei cu hell mei pakhat hmanh ka thla hna lo. Zeicah anmah caah sermi si lo. Nangmah le keimah caah sermi si lo. Pathian nawl a ngai lo i Pathian tluk si ai timmi Satan le a vancungmi hna caah sermi hell mei si. Ka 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 tuni ah a ngan taktak a van kan bawm tu ding ah khan i ihpi hna si i thawhpi hna si. Hell mei hi nangmah ca sermi si lo, keimah ca sermi si lo. Hell mei kal ding i sermi kan si lo. Adam nih sual hmanh si law Jesuh kan ca ral a thi cang. Vawleicung vialte misual ah kan cang nain Jesuh pakhat thawng in hrin ṭhanmi kan rak si cang. Kan hrin van hrin ṭhan ka tu khan zeidah herh? Bible rel nakin na thlarau a nung ṭhanmi kha zohkhenh hau. Rawl ulhnak in zohkhenh hau. Music he hla he hawikomhnak tuah hau. Kha tikah ṭhut a cawng, kal a cawng, a hong dir, a hong tli lai i rawl na pek a hong ṭhang lai i tikhan tette pakhat na miphun caah tette pakhat miphun dang hna caah na rak si kho lai. Okay, takhan tuni kan ruah dingmi sula tanglei kan rak kal ning pasarihnak hin kan rak donghnak ending ka tika khan a za tein include ka rak tuah ṭhan te la te. Okay, cutin seh ka rak lan lai. Ka zawn i a pakhatnak kan kal ding mi tu ka chim cang bik zungzal nunnak kan timi cu zei he khat ti le thlarau in hrin ṭhan. Ti le thlarau na hrin ṭhan lo zungzal nunnak na hmu. Ti le thlarau na hrin ṭhan tikah khamhnak timi Jesuh nih khamhnak a ratnak chan kha na co. Zungzal nunnak kan timi zei lai lo thawh ṭhannak le tipil innak. Kha tipil innak cu zeitluk dah biapi. A thihnak ka thi ṭhan, a tho ṭhannak ka thawh ṭhan ti tette khannak dawh ti in tipil in na hauh cu. Cu ruang kan Pathian nih tipil in nan herh te la ti ruang a chim cak kha pastor te hna ar kan chiah piak hna. Rom ngan paruk 23 sualnak man cu thihnak a si ti. Zawn pathum pathum ah ahohmanh ti le thlarau in hrin a si lo ahcun Pathian pennak cu an lut kho lai lo i an hmu kho lai lo ti. Zeiruangah dah khamh na herh? Misual kan na si. Zeiruangah ti le thlarau in hrin ṭhan kan herh? Zungzal nunnak kan ngah khawh nakhnga ding caah. Ka zawn Matthai 16 26 zungzal nunnak mi nih hin vawlei pumpi hi co hmanh sehlaw a nunnak a sungh ṭung ahcun zeital a miak hnga maw? A miak lai lo. A nunnak cu zeihmanh in a caw ṭhan kho lai lo ti. Khaka hin Jesuh nih zungzal nunnak kong a kan chim. Hika vawlei na nunnak taksa hi nakin a biapi deuhmi cu atu i thlarau i hrin ṭhan na sinak zungzal nunnak na hmuh ding hi chimmi a si. Zeitluk hmanh inn ṭha motor ṭha um law zungzal nunnak na sungh ahcun na thih hnu caan a sau deuh caah te zungzal nunnak kha na zuan hnawh hmasa thau. Zungzal nunnak cu zei ti le thlarau i hrin ṭhannak, na Hakha sinak, na Thantlang sinak, na Falam sinak i hrin na si khawh khan thlarau i hrin i tipil in kha ka puan duhmi kan sawm duhmi hna te. Mak angan pahra hlei sarih 23 ah hin mirum pa le Jesuh nih tonnak kha mirum pa cu Jesuh sinah ra saza zungzal nunnak hmuh awkah zeidah ka tuah lai tiah a hal. Zungzal nunnak hi tuahmi a si lo, a action mi si lo. Zumh te bak kha si Jesuh kong na chimmi na van zumh bak kha si ko. Tuahmi an rel zeidah ka tuah la an ti tuahnak in zung vanram kainak an i tim. An tangka in vanram kainak an i tim. Pathian Jesuh na tang in zeiti mirum mi caah cun Pathian pennak chung luh cu Pathian pennak hmuh cu a va har lai dah ti a ti hna. Tuahmi in zungzal nunnak hmuh na tim si lo. Zungzal nunnak cu tuahmi si lo, van zumh te kha si. Jesuh ka khamhtu, ka Bawipa, ka Pathian a si ti van zum te bak kha. A tang ah hin Luk a ngan pahra kul, Luk a ngan pahra a hme 25 hin phungbia cawnpiaktu saza pakhat. Atu i Nikodemi bantuk kha si la cu, Nikodemu bantuk kha. Phungbia cawnpiaktu saza pakhat a ra i saza zungzal nunnak hmuh awkah zeidah ka tuah lai tiah a hal. Zungzal nunnak hi tuahmi a si lo ti kha puan duhmi. Jesuh cu khamhtu a si ti na van zum te bak kha zungzal nunnak hmuh cu si, hrin ṭhan cu si. Cu hrin ṭhannak nih a van dawimi cu tipil innak thawh ṭhannak. Lamkaltu an 16 29 an 31. Paul le Silas thong an tlaknak kha ti an thongbawipa nih a hmai thirphang lengmang in a rak kun i ka bawipa le hna khamhnak hmuhnak dingah zeidah ka tuah lai ti kha ka han khamhnak in biafang a rak hman ṭhan. Khamh le hrin ṭhan kha biafang dangdang hman le si ai khatmi si ti. Bawipa Jesuh kha zum law nangmah he na innchungkhar dihlak he khamh nan si lai tiah an ti. Dihlak te khi L A D te ka van ṭhen te lai. Kha cucaah khamhnak, zungzal nunnak, hrinṭhannak timi cu khoindah a hrampi, a foundation, a principle te kha zumh. Jesuh cu khamhtu a si ti zumh. Jesuh a thihnak ka thi ti kha zumh. Jesuh a thawhṭhannak ka tho ṭhan ve ti kha zumh i ti in tipil innak. Ka han zawn a ngan pathum 36 a cung ka van rel cangmi pakhatnak kha ti le thlarau in hrin na si lo ahcun Pathian pennak chungah cun a lut kho lai lo. Pathian pennak kha a hmu kho lai lo tiah le Nikodemi nih cun zeitindah a nu paw chung cun luh ṭhan i hrin ṭhan cu a si kho bal lai lo tiah a ti. Jesuh nih khan pumsal in ti ahcun mi cu a nu le a pa chungin a chuakmi a si, sihmanhsehlaw thlarau hrin si awkah cun thlarau in a chuakmi a si hau ti. Kha cucaah na Falam, na Hakha, na Tidim, na Tonzang sinak i hrin ṭhan na sinak kha Jesuh nih kaa ti le thlarau hrin ṭhan a ti duhmi si lo. Zungzal nunnak kha a chim duhmi si. Zeidah a chim duhmi? Mi fapa a zummi ti. Nan ca ka nunnak ka pek hi zum u ti le cucu zungzal nunnak nan hmuh cu si ko ti. Kha cucaah na rak chuahnak khua i na chuah khawh khan ti le thlarau hrin si ding kha kan sawm. Cucu Jesuh nih Nicodemus sinah fiang tuk i chimmi. Rom ngan pali, Rom ngan paruk a hme pali, ti chung i tipilnak kan vun inn ah khan amah he vuiṭi kan si i a thihnak ah khan a thihnak ah kan thi ve. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Khrih cu Pa ṭhawnnak in a thawhter bang khan kannih zong nunnak thar ah kan nung ve ti kha Pathian nih Fapa ka pek i keimah ca ka pek ti na zumh bak khan ti ah tipilnak kha na in hau. Zeicah Jesuh nih khan ti he thlarau he ti ti kha kan thiannak a si. Cu ruang ah nifatin te kan i kholh lengmang hi. Rawl ul le ti kha tampi in ding, zarhkhat rawl ul le ti lawng te ding law te na chung tam tuk an thiang la. Ti hi kan thiannak dingah Pathian a rak kan serpiakmi si. Ti a sernak na hmu lo koika man ah a um ciami si law automatic ei ummi. Bible chung ummi lawng zum lo. Kan Pathian law i a ser ciami an tam tuk automatic a um ciami an tam tuk. Cucaah tipil innak le thawhṭhannak le hrinṭhannak le khamhnak he ai pehtlai dih. Tipil na in hrimhrim bak na inn lo ahcun vanram na kai la lo tinak si lo, nate ai pehtlai. A kal chihmi an si. Cu ruang tipil innak kan tuahmi khi si cu. Ruahmangan pali 25 Khrih cu kan sual ruangah thihnak pakhat a si i Pathian he kan i remnak hnga ding ah nunnak ah thawhter a si ti. Jesuh Khrih tho ṭhan hlah selaw Pathian a sinak um lo. Jesuh Khrih tho ṭhan hlah selaw Khrihfa kan sinak hi ṭhop kan sinak ding um lo. Kan van a ṭha tuk Jesuh Khrih a thawh ṭhan hi. Tahchunhnak tampi a rak kan tuahpiak. Amah zong kha tipil ing ve. Pathian taksa na ral tipil in chang Pathian cu a ing cu zeicah tuah ve ding ah tette si ding ah Biathlam a ngan pakhat a hme panga Jesuh Khrih cu zumh awk a tlakmi tette hrin hmasa bikmi fapa thihnak in thawhter a simi a si. A thihnak thawngin kan sualnak chung khan a kan chuah. Kan hrin ṭhan ti kan langhternak cu tipil innak nih hin tette a khaan. Kha cu Pathian dawtnak ka thei bak, ka hrin ṭhan bak, khamhnak ka co bak na ti ahcun tipil in kha na pastor te na chimh hna tipil in an pek bak hau. Tampi tipil innak Laimi kan buai. Jesuh min in maw, Pa le Fapa min in maw kan ti. Jesuh na kan cawnpiak maw ti khan tipil innak in ti chuan in burh ko, i cenat ko. Jesuh min in pek zong ti chung an in burh. Pa le Fapa min in pek ti chung an in burh. Mathai a ngan 28 18 19 20 i na rel ahcun miphun vialte kha ka tet a ka zultu va ser hna ti Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pe hna u ti ko cu kha a fiang tuk ko za Jesuh min cun nan pe selo maw kei cu ka khan ka buai lo ti ah an ka bur kai cen ne cu za kham kai fian khawh nu in tipil kin la vei khat te king le cu cu kai za ko ko a hawa ka pek zongah tette khamh ka sinak Jesuh ka ca thihnak kha a thihnak ka thi a thaw ṭhan ka thaw ṭhan ve ti tette ah ka va in i cucu cu a za ko. Tipil innak nih khan vanram kai ka dawn hlen lo te zungzal nunnak kha hrin ṭhan tu kha a biapi deuhmi si. Kha hrin na hrin ṭhan tu khan tipil innak nih khan van zulh ding. Te khan thawhṭhannak, hrin ṭhannak ai pehtlaimi tiin tipil innak Jesuh a thawhṭhannak ka thawh a tho ve ka thi ve tinak cu takhan a tlamtling ko rua ka ti. I a dang ka rak kal la te pahnihnak sual man cu thihnak a si ti.